Ya, ibu-ibu, tadi sudah mengerjakan soal ya. Ada 1A, 1B, 2A, 2B, soal nomor 3 serta soal nomor 4A dan 4B. Nggih, sampun rampung deh. Sudah selesai belum ibu-ibu? Kalau sudah selesai, dipersilakan untuk ditempelkan di dinding. Monggo, sami maju ke depan nggih. Nggih, Bu. Alhamdulillah, ini jawabannya dari 7 soal sudah tertempel di dinding. Alhamdulillah, ternyata jawabannya ibu-ibu sudah paham dengan soalnya. Dari jawaban ibu-ibu, coba kita melihat di dinding ibu-ibu. Di sini ada sebuah tulisan yang berjudul anggaran usaha per minggu. Nah, ini merupakan ringkasan jawaban dari soal yang ibu-ibu kerjakan. Jadi di sini ada anggaran usaha per minggu, ada minggu pertama, minggu kedua. Di sini menceritakan tentang usaha yang dikelola oleh Ibu Lili. Di minggu pertama, di sini ada 3 kolom. Kolom yang pertama itu berisi dengan keterangan, kolom kedua berisi yaitu uang masuk atau modal, yang ketiga uang keluar atau pengeluaran. Untuk keterangan di sini, untuk minggu pertama, pinjaman untuk modal awal yaitu menggunakan uang sebesar 100.000. Dengan modal 100.000, Ibu Lili hasil penjualannya itu selama 6 hari. 6 hari itu dihitung 1 minggu nih ibu-ibu. 1 minggu ada berapa hari ibu-ibu? 7 hari. Di sini Ibu Lili hanya menghitung 6 hari karena yang 1 hari kemungkinan Ibu Lili itu libur. Jadi dari 6 hari Ibu Lili bisa menjual 18 ekor ikan, di mana 1 ekor ikannya itu harganya sebesar 5.000. Jadi totalnya adalah 540.000, yaitu dari 6 hari dikali 18 ekor dikali 5.000. Ini adalah uang yang masuk dari hasil penjualan Ibu Lili selama 6 hari, yaitu sebesar 640.000, yaitu dari hasil penjualan ditambah pinjaman untuk modal awal. Terus selama 1 minggu Ibu Lili juga mengeluarkan untuk kebutuhan penjualannya selama 1 minggu, yaitu Ibu Lili membeli peralatan berupa panci kecil dengan harga pinten ibu-ibu? 30.000. Terus membeli lap dengan harga 2.000. Jadi pengeluaran untuk peralatan yang digunakan Ibu Lili itu sebesar 32.000. Terus untuk bahan baku, Ibu Lili di sini membeli ikan sebanyak 30 kilo. Per kilonya harganya 10.000. Jadi total uang yang keluar sebesar 300.000. Terus untuk membeli bumbu, Ibu Lili membutuhkan mengeluarkan uang sebanyak 120.000. Terus untuk membeli gas itu sebesar 15.000. Untuk membeli bahan baku sendiri, Ibu Lili ini mengeluarkan uang sebanyak 435.000, yaitu untuk membeli ikan, membeli bumbu, dan membeli gas. Terus untuk keperluan lainnya, dari hasil pemasukan Ibu Lili juga mengembalikan uang pinjaman modal awal tadi, yaitu sebesar 100.000. Jadi total semua penghasilan Ibu Lili di minggu pertama dari uang yang masuk dengan uang yang dikeluarkan, uang yang masuk sebesar 640.000 dan uang yang dikeluarkan untuk membeli bahan baku dan lain-lain sebesar 567.000. Jadi saldo yang dipegang Ibu Lili di minggu pertama
540.000 dikurangi 567.000 sama dengan 73.000. Jadi keuntungan Ibu Lili di minggu pertama sebesar 73.000. Mriki ada gambaran ibu-ibu? Nggih, Bu. Dianten nggih? Sekarang kita untuk minggu kedua. Minggu kedua ternyata juga sama ibu-ibu, ada 3 kolom berupa keterangan uang masuk dan uang keluar. Untuk keterangan di sini rinciannya sama seperti minggu pertama, yaitu Ibu Lili tetap membeli untuk bahan baku, tetap membeli karena Ibu Lili membelinya setiap minggu, tetapi untuk peralatan dan pengembalian pinjaman sudah tidak ada karena pinjaman untuk modal awal Ibu Lili sudah dikembalikan di minggu pertama. Seharusnya di minggu kedua ini keuntungan Ibu Lili itu semakin besar atau semakin kecil nggih? Membesar. Membesar nggih? Nggih. Coba kita lihat bareng-bareng ya ibu-ibu. Nah, dari hasil penjualan di minggu kedua tetap dengan 6 hari berjualan dengan jumlah ekor ikannya juga sama 18 dengan harga yang sama 5.000, pemasukannya sebesar 540.000. Nah, peralatan di minggu kedua Ibu Lili sudah tidak membeli karena sudah dibeli di minggu pertama. Bahan baku tetap membeli dengan jumlah yang sama di minggu pertama, yaitu 30 kilo ikan dikali 10.000, besarnya 300.000. Bumbunya juga sama, dia membeli 120.000. Lah, di sini ternyata gasnya di minggu kedua dia tidak membeli Ibu Lili, membelinya di minggu pertama. Jadi pengeluarannya berkurang. Nah, di minggu kedua pemasukan Ibu Lili itu sebesar 540.000 dan pengeluarannya sebesar 420.000. Jadi saldo yang dipunyai Ibu Lili di minggu kedua yaitu 540.000 dikurangi 420.000 sama dengan 120.000. Lebih besar mana ibu-ibu? Minggu pertama atau minggu kedua? Laba yang kedua. Oh iya. Ternyata di minggu kedua Ibu Lili mendapatkan keuntungan yang lebih besar, lebih banyak karena pengeluaran di minggu kedua itu sudah berkurang. Nah, ibu-ibu setelah melihat ini, mari kita, ibu-ibu bawa buku pintar. Betul. Oh yeah, monggo ibu-ibu kita buka halaman 27 dan 28. Nah, di situ ada sebuah catatan kas harian. Nah, jadi selama Bu Lili ini berjualan, beliau menulis catatan, contoh catatan harian untuk usaha. Setiap hari ditulis beli ikan berapa, beli bumbu berapa, hasil penjualannya berapa, nggih? Nggih. Seharusnya kalau mempunyai usaha kita harus lebih rinci untuk pengeluaran dan pemasukan biar kita mengetahui apakah usaha yang kita lakukan itu mengalami kemunduran dalam arti labanya itu turun atau mengalami peningkatan dengan keuntungan yang lebih besar setelah dikurangi dari pengeluaran yang digunakan. Oke. Jadi ibu-ibu, kalau anggaran di awal mulai usaha itu hanya menunjukkan anggaran di awal mulai usaha hanya menunjukkan keuntungan kecil. Hal ini biasa terjadi. Biasanya kalau di awal itu kan kita modalnya cukup banyak, nggih. Biasanya kalau mau usaha itu butuh modal banyak, kalau butuh modal sedikit ibu-ibu. Banyak nggih. Terutama apalagi kalau kita tidak mempunyai peralatan atau bahan baku yang tersedia nggih di sekeliling kita. Kan ibu-ibu sebelumnya juga sudah mempelajari nggih potensi yang ada di lingkungan untuk memulai usaha. Ya, karena di awal usaha itu perlu membeli berbagai peralatan dan bahan baku serta
membayar pinjaman modal usaha. Biasanya ibu-ibu kalau mau usaha itu pasti mencari pinjaman nggih napa mboten? Nggih. Pasti. Leres, Bu. Oh, leres nggih. Apalagi kalau uang yang kita punya itu cukup untuk kehidupan sehari-hari, padahal kita berkeinginan untuk mencari tambahan uang. Jadi kalau sudah tidak perlu membeli peralatan dan membayar pinjaman, anggaran akan menunjukkan keuntungan yang lebih besar. Di sini sudah bisa kita lihat ya ibu-ibu. Semoga dengan cara ini panjenengan bisa belajar bagaimana caranya berusaha agar usahanya itu tetap berjalan. Saat ini coba ibu-ibu buka buku pintar halaman 25 nggih. Taksih dibuka toh? Halaman 25. Nah, di halaman 25 ibu-ibu ini adalah salah satu contoh anggaran usaha yang dibuat untuk 1 bulan. Jadi ibu-ibu harapannya setiap minggu itu bisa membukukan hasil usahanya agar kelihatan minggu ini kita mengalami mengalami kerugian atau mengalami laba. Nanti kita bisa lihat di minggu pertama, nanti bisa dievaluasi, bisa diperbaiki nggih. Kenapa kok di minggu ini kita bisa mempunyai untung besar, di minggu kedua mempunyai untung yang lebih kecil. Jadi nanti bisa dipelajari. Terus ibu-ibu di dalam usaha kita harus mempunyai bagaimana caranya kita memasarkan usaha yang kita punyai. Jadi kalau di sini biasanya ibu-ibu kalau berusaha mempunyai usaha, cara memasarkannya atau cara menjualnya bagaimana ibu-ibu? Keliling. Oh keliling Bu. Oh nggih. Sanesipun pripun? Update status. Oh ada status. WA. Oh pun zamane anu nggih Pak. Zamane canggih nggih. Hanya dengan duduk di rumah bermain HP, orderan masuk nggih. Nggih. Nek Ibu Ase kadosen nika kedah tindak-tindak mlampah riyen nggih Bu. Ben sehat. Oh ben sehat nggih. Nggih jadi ibu-ibu rencanakan keuangan akan terwujud sesuai harapan kalau barang atau jasa laku dijual. Jadi penting juga untuk merencanakan cara menarik pelanggan. Jadi ibu-ibu kalau mau membuka usaha kita harus memikirkan juga bagaimana caranya agar barang yang kita jual itu menarik bagi pembeli. Harapan kalau barang atau jasa laku dijual, jadi penting juga untuk merencanakan cara menarik pelanggan. Jadi ibu-ibu kalau mau membuka usaha kita harus memikirkan juga bagaimana caranya agar barang yang kita jual itu menarik bagi pembeli.